W Amsterdamie w Rijksmuseum jest wielka i monumentalna galeria honorowa. To w niej wystawione są jedne z najcenniejszych europejskich obrazów ever. I chodząc po niej, oglądając często te wielkie płótna na czele ze Strażą Nocną Rembrandta, można nie zauważyć maleńkiego obrazka namalowanego jakieś 360 lat temu, na którym prawie nic się nie dzieje. To uliczka Vermeera. Jednak kiedy się już ją dostrzeże, to trudno oderwać od niej wzrok. Dzisiaj opowiem Wam, jak to się stało, że ten malutki obrazek od ponad 300 lat fascynuje miłośników malarstwa, w tym Natalię i mnie, aczkolwiek nas trochę krócej niż 300-lecia. I kto wie, może zafascynuje także Was. Zostańcie z nami. Ale zanim przejdziemy się uliczką Vermeera, to chciałbym Wam pokazać kilka obrazów innego malarza, który działał w tym samym czasie co Vermeer. Być może niektóry z tych obrazów Vermeer widział na własne oczy, Pietera de Hoocha. On specjalizował się w takich obrazach przedstawiających zwykłe życie absolutnie zwyczajnych Holendrów, takie scenki, które działy się wewnątrz ich domów. I zwykle malował je tak, że widzieliśmy jeden pokój, ale przez otwarte drzwi albo uchylone okno widzieliśmy coś, co się dzieje w sąsiednim pokoju. I zwykle jeszcze były kolejne drzwi i czasem zdarza się w tamtych obrazach, że tak głęboko one sięgają, że widzimy w ogóle drzwi frontowe, które też są otwarte i widzimy ulicę. A zatem mamy niby ciasny obraz, tylko jedna scenka w jednym pokoju, ale przez kilka kolejnych otworów widzimy, co się dzieje na zewnątrz. I takich obrazów powstawało sporo. Pieter de Hooch, można powiedzieć, że był mistrzem właśnie tego sposobu ujęcia takiej scenki we wnętrzu, która jednak pokazywała coś, co się dzieje na zewnątrz. I teraz wchodzi na scenę Vermeer. I on bierze, można powiedzieć, ten temat, ale że był genialnym artystą, to podchodzi do niego w sposób absolutnie nietypowy, ponieważ maluje taką zwykłą scenkę dokładnie na odwrót. Nie z wnętrza przez kilka otworów widzimy, co dzieje się na zewnątrz, ale patrzymy od zewnątrz, od strony ulicy na dom i tutaj są otwarte drzwi na taki wąskie przejście, które prowadzi do dziedzińczyka, który jest za domem, i otwarte drzwi frontowe i my tam w głębi, w cieniu widzimy jakieś drobne szczegóły tego, co dzieje się we wnętrzu. Czyli scena rodzajowa, czyli takie zwykłe życie zwykłych ludzi w najzwyczajniejszych okolicznościach, owszem, ale dokładnie na odwrót niż zwykle się to malowało. No i to jest jedna z tych rzeczy, które czynią Vermeera wielkim malarzem, ale nie tylko jego podejście, ale także jego wielki talent kolorystyczny i kompozycyjny, ponieważ on potrafi tak skomponować obraz, że wydaje się, że to jest, można powiedzieć, ujęcie przypadkowe. No bo ani ten dom nie jest w całości, ani ten dom nie jest w całości, bo jest obcięty tutaj z boku i też trochę obcięty od góry. Trochę można powiedzieć, że to jest tak, jak turyści jadą i mają robić zdjęcie przez okno jakichś budynków, które mijają ważnych. No to trudno jest w takim biegu sfotografować dobrze jakiś budynek, więc no tutaj to jest trochę tak, jakby Vermeer jechał jakimś autobusem na wycieczce przez Delft, no i zrobił zdjęcie, no i ani tego domu nie złapał w całości, ani tego. No ale żeby namalować taki obraz, to trzeba było włożyć bardzo dużo wysiłku, więc to na pewno nie jest przypadek, że właśnie w ten sposób one są poobcinane, że żaden z tych dwóch domów nie jest tutaj najważniejszy. To co jest najważniejsze? Może kolorystyka, bo ona jest niezwykle harmonijna. Owszem, pojawiają się intensywne kolory, jak te czerwienie i brązy tutaj tych cegieł. To kiedyś było dużo bardziej zielone, tylko niestety niektóre barwniki i pigmenty starzeją się inaczej niż inne, więc to się trochę zrobiło bardziej niebieskie. Do tego mamy taki żółto-szary tutaj na spodzie, na dole, ta rzecz, która tak odcina ten obraz od dołu, ten chodnik przed tymi domami. No i wreszcie taka połać sinych i błękitów. No właśnie mamy i ciepłe kolory, i chłodne, i ciemniejsze, i jaśniejsze. Wszystko jest takie w takim balansie, w takiej równowadze, w takiej harmonii. Można powiedzieć, że wręcz melodyjna jest ta kolorystyka tego obrazu. I zwykle w malarstwie holenderskiego Złotego Wieku, którego świetnym reprezentantem jest Vermeer i właśnie ten konkretny obraz Uliczka, bywało tak, że scena na pozór zwyczajna, czyli scena rodzajowa, przedstawiająca zwykłe życie zwykłych ludzi w codziennych okolicznościach, kiedy przyjrzeć jej się bliżej, to zyskiwała drugie dno. Że na pozór zwyczajna scena miała przesłanie, coś, co w głębi jej się kryło. I można tak domniemywać, że to, że i u Pietera de Hoocha i tutaj u Vermeera pojawia się właśnie taka głębia, że tam są te efekty perspektywiczne, które ciągną nasz wzrok w głąb tutaj budynku i tam u de Hoocha też jakby w głąb tego obrazu, to jest sugestia tego, żeby właśnie poszukać czegoś głębiej. Nie tylko patrzeć na to, co jest namalowane, ale zastanowić się, co to
może oznaczać. Najczęściej to było tak, że w takich obrazach na pozór zwyczajnych ukryte były jakieś przesłania moralne albo etyczne, albo jakieś odniesienia do literatury, współczesnej poezji na przykład, albo do antycznej literatury. I to jest coś, co lubili holenderscy kolekcjonerzy XVII wieku. Ludzie, którzy byli wykształceni, oczytani, znający kulturę, szukali często w takich zwykłych obrazach właśnie jakichś odniesień, jakichś takich poukrywanych symboli, ażeby znaleźć ten prawdziwy sens jakiegoś obrazu, tę ukrytą na pozór treść. No więc w tym obrazie też wielu uczonych współcześnie próbuje doszukiwać się właśnie takiego ukrytego sensu, takiego jakiegoś dodatkowego przesłania, że to nie tylko są dwa niecałe domy i korytarzyk, ale właśnie to jest coś, za pomocą czego Vermeer chce nam coś dopowiedzieć. Co to może być? Na przykład niektórzy zwracają uwagę, że mamy tutaj dwoje dzieci, osobę, która najprawdopodobniej jest osobą starszą, jakby starszą kobietą i być może osobę w średnim wieku, która tutaj sprząta to podwórko. Więc być może chodzi o taką reprezentację, takie przesłanie, że są trzy te okresy w życiu człowieka. Dzieciństwo, wiek dojrzały i starość. Inni myślą, że skoro tu jest zestawienie tych dwojga bawiących się dzieci oraz tej nobliwej, starszej kobiety, to chodzi o takie zestawienie takiej frywolności i zabawy, która jednak w życiu człowieka musi ustąpić no właśnie tej starości, nobliwości i spokojowi. Ale moim zdaniem to, co tutaj na mnie zrobiło największe wrażenie i co jest moim zdaniem najważniejsze w tym obrazie, to jest to, że Vermeerowi udało się namalować coś, czego nie da się namalować. Spokój i ciszę. Bo wydaje mi się, że to, że ten obraz jest tak skadrowany w sposób nieoczywisty, tak skomponowany właśnie, że żaden z tych domów nie jest tutaj najważniejszy, że ani to niebo nie zajmuje jakiejś największej powierzchni, właściwie nic tutaj nie wybija się jakoś przed pozostałe elementy, że wszystkiego jest tak troszkę i tak właśnie harmonijnie, plus ta kolorystyka, która wszystko się tutaj nawzajem dopełnia i uzupełnia, to jest coś, co sprawia, że ten obraz wręcz emanuje spokojem i te wszystkie postacie wydają się namalowane tak jakby uchwycone w stopklatce, ale to nie jest tak, że one zaraz ruszą i będzie coś się działo. Ta pani, która tutaj sobie szydełkuje albo coś wyszywa, no ona może tutaj siedzieć od godziny i jak Vermeer skończył malować i zabrał sztalugi do domu, to mogła siedzieć kolejne parę godzin. To jest uchwycone życie, ale życie jakby zastygłe nie tylko na obrazie, ale też tak spokojne ono było w momencie, kiedy Vermeer je malował. A dla Holendrów XVII wieku dom to była właśnie taka spokojna przystań. Oni wierzyli w to, że próg domu to jest to miejsce, za którym mogą zostawić wszystkie troski, ten zgiełk holenderskiego miasta, wchodzą do środka i tam ich dusza, ich umysł, ich intelekt może odpocząć i się wyciszyć. Dom to było to miejsce spokoju i ukojenia nerwów i ukojenia duszy. I mi się wydaje, że w całym tym obrazie chodzi właśnie o to, żebyśmy wręcz czuli ten spokój, czy wręcz słyszeli ciszę, jaka w takim domu może panować. To dlatego ja nie mogłem od niego oderwać wzroku, kiedy pierwszy raz go zobaczyłem w Rijksmuseum, bo właśnie też chciałem poczuć trochę tego spokoju, który w tym obrazie jest namalowany, mimo że tak naprawdę spokój jest bardzo trudno namalować. I to, co czyni Vermeera wielkim malarzem, a ten obraz arcydziełem, mimo że jest taki malutki, to jest właśnie to, że Vermeer zdaje się powiedzieć: zobaczcie, można malować wielkie obrazy, na których będą monumentalne sceny religijne, albo jakieś mitologiczne, albo jakieś historie o wielkich czynach dawnych bohaterów. I to jest oczywiście, to jest świetne, wielkie malarstwo. Ale ja potrafię namalować najzwyklejszą scenę, ale w taki sposób, że w waszych oczach ona stanie się niezwykła. Że to wy nie będziecie chcieli przestać na nią patrzeć, aby poczuć emanujący z niej spokój. Że można namalować malutki obrazek na zwykły temat, który jednak będzie dużo wspanialszy, choć tak spokojny, niż to właśnie całe wielkie historyczne malarstwo. No i oczywiście współcześnie powstało też pytanie, czy taka scena miała miejsce, czy namalował Vermeer jakiś konkretny punkt w Delft, czy to jest jakieś zestawienie różnych motywów, które ma tylko nas wprowadzić w jakiś nastrój. Szukano w wielu miejscach Delft takiego układu, no i parę lat temu ogłoszono, że uczonym udało się znaleźć, analizując stare mapy i archiwa z opisami poszczególnych domów, że faktycznie był taki układ przy Flamingstraat pod numerem 42, że był jakiś trochę mniejszy dom, dwa obok siebie przejścia prowadzące na wewnętrzne podwórka, ten dalszy dom był odrobinę przesunięty, a potem był znowu taki dom troszkę szerszy, więc być może faktycznie było tak, że taka scena, taki układ domów istniał. Jeżeli udało
się dobrze zidentyfikować te domy, to jest dodatkowa ciekawostka, bo najprawdopodobniej ten dom po prawej należał do ciotki fermera. I nagle co się okazuje, że to jest dom, z którym on ma związek rodzinny. Ten spokój, który emanuje z tego obrazu i z tego domu i z tego niezwykłego skupienia i tej ciszy, w jakiej ta pani pracuje nad tym swoją jakąś tam wyszywanką, to jest spokój domu, który należy do jego rodziny. Czy to jest właśnie to przesłanie tego obrazu? Szukajmy spokoju w rodzinnym domu? Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj i tutaj, aby zobaczyć inne filmy o malarstwie holenderskiego Złotego Wieku, w tym Vermeera, takim, który ma właśnie takie ukryte, dość ciekawe przesłanie, i Emanuela de Witte, gdzie to przesłanie jest jeszcze ciekawsze. I kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję, do zobaczenia.